Anai mrô phung sang, ta lĕ phung sang kơkuh pơpŭ ană čư̆ anai nă, tơlơi Thái Lan anai nă. Ñu ƀu nao lŏn ană čư̆ lĕ, ñu wĭt kơ tơpul Y Duen dơ̆ng, wơ̆t tơpul Y Duen anai jing tơpul ñu pia anŭn Dega Central Highland anŭn. Anŭn ƀơi Thái anai đa hil, hil lĕ kơ kâo yơh, lĕ plư. Kâo mơ̆ plư ôh, anai ayŏng, kâo yua anŭn ayŏng adơi ta anŭn. Hlơi pô ƀuh ih bruă Y Duen ngă anŭn yơh, pô Y Duen yơh anŭn arăng ta mŭt lăng Y Duen yơh. Yơh, mơ̆n đa, hlơi pô khĭn pơdah, hlơi pơdah, hlơi pơdah, hlơi ngă ñu hlăk yơh. Jing hiam yơh, ană yơh, ană mơnuih ta anŭn ƀu thâo. Anŭn ta čang ƀuh, čang ƀuh anŭn, anŭn. Anŭn ta, anŭn. Ơi. Yua. Anŭn yơh anai, mơsĕ si anŭn tơpul mă bruă kơ Y Duen hlâo anŭn mă bruă ƀu djơ̆ ôh, Y Duen anŭn ñu ƀu tŭ ư ôh. Ñu nao tơlơi anŭn ñu lui yơh. Anŭn ñu brơi mơi anŭn mơ̆ tlâo pă čô anŭn brơi kŏ mơjing. Hrŏm tơpul tơ Thái Lan anai, čang ru bruă hơbĭt hăng ñu. Laih anŭn čang mă anŭn tin mơ̆ Việt Nam dih anŭn, ta tin dơ̆ng tơjuă ngă sat, ta arăng čăm ping theng nua mă lŏn ala hmam dih anŭn brơi kơ ñu. Ñu čang tơnap anai, ñu čang nao tơnum kơ hlăm kơdruă prong anŭn ñu čang hưn dah kơ arăng ñu lĕ. Hai mơi ƀuh tơlơi anŭn yơh mơ̆n hă? Anŭn ta pul anŭn, tơnap mơ̆n dah, arăng, thom, anŭn dah, khăm, ñan, ñan, ƀing pul, lơi, ƀing duen thâo, dah, mă. Ñu dui brơi, ta kơ anăn, leh hmâo pul pơkŏn dơ̆ng anŭn. Thâo pul pơkŏn thâo, ñu mă kơ ƀuh anŭn pul Duen đôč yơh, ñu mă bruă tơlơi čar Mi dih. Čih čang ƀuh anŭn anăp plơi pla ta tơña anŭn, čang tui hlue pul anai, pul dih ƀu djơ̆ tơ Mi dih lu pul Duen ƀu thâo krăl ôh, kâo lĕ ƀu thâo ôh. Kâo ƀuh anŭn kơnơ̆ng Y Duen đôč yơh, Y Duen anŭn sa lĕ anŭn ñu mă bruă kơ anăk Dega ta, kơ tơlơi arăng lĕ anŭn, arăng tơjuă ngă sat. Kơnơ̆ng ñu ƀuh kơ ƀuh anŭn. Ih dŏ jĕ pơ Mi tơ ih thâo krăl pul pơgah pơgah ñu sĭt biă, ñu djŏ biă. Yua, kâo mĭn lăng kơ pul Duen, bruă. Tui Yuan, anŭn, ƀing Yuan, anŭn, sai Yuan, anŭn, ta ƀu mă anŭn. Brơi, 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 ta čang nao sa, yơh, đưm hlâo ta nao Yuan, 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 ta, kơ ră leh, yơh, ta čang, ta, Yuan. Anŭn, ta mơ̆ng Yuan, ta mơ̆ng Yuan. Anŭn, anŭn. Ta lĕ anŭn ta čang anŭn, čang hol hơjăn Jrai ta yơh, ar mă bruă hăng Yuan, Yuan anŭn ñu, Yuan ñu, ta Jrai ta. Anŭn, anŭn, ta čang. Mơ̆ ih ƀơi dih anŭn, mơi kơnang mơ̆ ih dih yơh, kơ Yuan ta ih dih dŏ ƀơi, kơnang lĕ ƀơi Mi dih anŭn, čang či čang bruă anŭn ih yơh. Pơ ră anai, mơ̆ng hlâo dih. Ră anăm tui ôh pul anai pul dih. Brơi tui jih jang pul, tơhmô anŭn. Anŭn, hlơi pô bruă čang rơkâo, ta djru, tơhmô anŭn. Ñu hmâo ih, ăm, brơi rơkâo, dah ñu rơkâo. Dah ñu čang ană ih, ya mă ñu. Ta ih lah. Ih lô, tơhmô anŭn hă. Năng, ƀing ta, ƀing ta. Dah. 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 Ñu hlâo. Yua anŭn, yua anŭn, Ƀơi Việt Nam anŭn, ƀơi Việt Nam anŭn kơnap. Yua tơnap anŭn, kơ yua anŭn lŏn anŭn mơ̆ lŏn mă bruă, lŏn jik mă bruă ngă hmua anŭn, anai mơ̆ lŏn tah. Anŭn mơ̆ tơdah pơ ayŏng adơi ayŏng ta mơ̆ sa pran sa jua anŭn sa ai ôh anŭn. Hlơi pô tơnap, plei pla ta tơnap, ƀôn sang ta tơnap. Anŭn plei pla ta ƀôn sang ta, jing tơnap dah mă bruă anŭn, leng, ƀu čang nao sa bĭt, anŭn sa pran jua, anŭn sa tơlơi mơ̆n sa tơlơi hiăp, gơ̆t ñu, anŭn ta dah nao, yua kơ blŏng ngăt lĕ, hă. Mă bruă ti čar, ta ƀu mă ta ƀu dah. Hiư̆m ta kơ mơ̆ng Yuan, kâo jing khua Yuan, kâo hmâo lĕ sa rơgơi. Dah kâo mŭt hĕ, Čam, kâo jing khua Čam hă. Mŭt dah kâo mĕ hrŏm, kâo jing khua mĕ hrŏm hă. Yơh, yơh. Ƀơ khua, kâo, tơnah kâo, hmâo anŭn ƀơ. Ƀơ hiư̆m pă ta mă bruă anŭn, mă bruă tơ anŏ lăn ñu, geh gar ñu. Hă? Pơmĭn anŭn, ƀôdah gŭ, jing daran, ƀôdah quốc tế, ya, ƀing UN ya. Ƀing anŭn, hă? Ta mơ̆ng anŭn lĕ, mơ̆ng hrăm hră anŭn. Tơlơi bruă mă ta, anŭn ta, pah hră, tơhmô anŭn, hă? Anŭn ta mă anŭn ya. Ta ƀu thâo pơdơ̆ng, thâo pơdơ̆ng anŭn ƀơ. Lah ih jing pô ba lan, pô ba lan. Ih dah ta nao bưp, bưp, hmâo anŭn, hiư̆m pă lah, bruă ta ngă. Anai dơ̆ng, anai ya kơ ñu, lah ƀu thâo bưp, ƀă adŭng ñu. Anŭn ya kơ anŭn, anŭn hă. Yua kơ ta thâo krăn ƀôn sang ta anai. Ƀôn sang ta anŭn, yua ta ƀôn sang ta dŏ ta ala dăp ngư Tây Nguyên dih anai ñu ƀu thâo krăn ôh bruă ƀing ayŏng adơi ta ƀơi Mi dih ngă. Ñu mơ̆n đa anai ñu ƀuh bruă mơsĕ si bruă Y Duan ñu ngă, ñu ƀuh yơh bruă Y Duan ngă. Y Duan ñu ur lĕ tơ Washington DC anŭn ba akŏ anŭn tlâo gơl. Pô pơkŏn anŭn ƀu ƀuh ôh anŭn. Anŭn yơh dah, yua kơ ƀu čang, hă? Anai, sa anai, ƀơ̆ng hă, čăm hă, tơhmô anŭn ƀơ. Ñu nao yua kơ ñu khăp ană pla, yua kơ tơjuă ñu ƀu hŏ, ƀu nong, yua dah rĭm, ană Jarai, dah. Tơm anai, yua, pơdơ̆ng, yua, arăng gleh, arăng mă pla, lăm pơ̆k hma, ya. Arăng phê, tơhmô anŭn ƀơ. Ta khŏm thâo jih jang, dah hmâo mông, tơhmô anŭn, hrup ƀu hmâo tơña, anŭn, hă. Tơ anŭn anŭn jua ñu, hmâo tơlơi đaŏ ñu, anŭn tŏk hmâo khăp, anŭn, hă. Dah ñu khăp ñu nao, ƀơ. Dah ñu pap ñu djru, ƀơ. Anai lĕ ƀu hmâo tơlơi khăp tơlơi pap. Tui hluai ih ƀuh anŭn, tơlơi hơdip Ƀơi ih dih hăng tơlơi hơdip ƀơi phŭn dô ih dŏ ƀơi Việt Nam anai anŭn, ƀơi cộng sản anai, tơnŏ kơ tơlơi pơak hluh. Tơ anai lah ak hluh. Ta hơdip lŏn tơnah rơngai anŭn, Ta lĕ lŏn tơnah ta pô mơ̆n ta hyu, lŏn anai lŏn adih ta thâo hyu ôh. Ñu sem đơi, ñu ĕp đơi, ñu wai đơi, anai ta thâo đơi. Ƀiă hiam hluh ta sem, ta dŏ pơ čar tač rơngiao anai anŭn. Mơ̆ mâo pô sem ta ôh, mơ̆ mâo pô ĕp ta ôh. Ta čang hyu nao nao, čang nao nao. Anŭn kâo ƀuh anŭn dŏ pơ čar tač rơngiao anŭn ak hluh kơ čar ta pô. Pơ čar ta pô anai Yuan ĕp lăng ta. Nao hyu pô anai ñu ĕp lăng mơ̆n, nao hyu pô anŭn ĕp lăng. Yuan pia anŭn mất tự do yơh. Anăm ta ngă tăm plei mâo, čang mâo tơlơi dưi mơ̆ng ta anŭn. Plei ta anŭn, plei pla ta mâo pran hăng ai hăng ta kơ dưi. Ƀu pran yua ta anŭn mâo dưi ôh, kơ yua ta anŭn. Ta anŭn yua ta dŏ ƀơi čar tač rơngiao yơh. Pơ ñu dŏ ƀơi plei pla anŭn ñu ƀuh mơ̆ săp ta ôh, ñu ƀuh kơ kah, ñu ƀuh kah hăng Yuan anŭn. Ñu dŏ nao hăng Yuan anŭn, tơnap lu, tơlơi tơnap hŭn, lu hĭn. Tơnap hmua ngă kăn mâo anai, hyu anai kăn, thâo hyu anai la dơ̆ng sang kăn mâo anai. Lĕ tơnap anai đa anŭn ană čô lu anai, hmua ngăp, hmua ngă, pla mơnơ̆ng mơnuă ƀu mâo anai. Ană Jrai ta djai ư̆ ê đa pă anăp anai. Ta hơdip mơ̆ng kang arăng kơ mâo tơlơi anai, arăng mă bruă, arăng bruă mơ̆ng huă, arăng rĭm boh čar, arăng boh čar anai, arăng mă bruă hơbĭt. Hăng sa anŭn, čar arăng kŏn mă bruă hơbĭt lĕ mơ̆ng huă, arăng bruă čar, bruă čar mơ̆ng, arăng čar Việt Nam, ta ƀu hmâo rơpa ôh, kinh tế ñu anŭn hă. Tơm anŭn yơh, yua anŭn mâo čih laih. Ih čang mă bruă mă mơ̆n. Hiam yơh anŭn, Ơi Adai dŏ wĭt lăm gŏ sang ih. Yua rô lĕ lu kơ plei pla ta đa. Wơ̆t kơ hmei bơnai anŭn mơ̆n. Hmei anai bơnai anŭn ka mâo pô ñen ôh, čang nao ta tơtlâo. Pơ ñu pô mơkŏn anŭn, dah lĕ Yuan anai tih ñu iâu ta anŭn, ta mâo juăt Yuan hă, mâo juăt lô hă. Anŭn ñă Jrai ƀơi dih anŭn iâu lĕ lu čang brơi iâu ta nao ƀơi ta tơtlâo, dŏ ƀơi Thái Lan anai tơnap mơ̆n, ta thâo bruă ôh. Ta truh pơ plei pla dih, ta thâo bruă yơh. Hai, yong. Yong, kơ yơh, kơ yơh. 15 mơnit lĕ. 15 mơnit lĕ.